Muy buenas tardes, docente. En esta oportunidad les voy a hablar e indicar cómo hacer una ocultación con un paciente en la parte anterior. Ya, como podemos observar, el paciente lo tenemos en la parte anterior y con un instrumento para ocultar vamos a realizar la siguiente prueba. Y empezamos siempre por la parte derecha, como por aquí, el punto número 1. Después nos vamos a... Bueno, el punto número 1 siempre debe estar por encima de la clavícula. De ahí nos podemos pasar a la parte izquierda, el otro punto número 1, por encima de la clavícula. También puede estar por ahí el músculo infraespinoso, supraespinoso. Y luego bajamos al punto número 2, debajo de la clavícula, donde está el músculo infraespinoso. De ahí regresamos al punto número 2, pero de la parte derecha. Y de ahí bajamos por el punto número 3 de la parte derecha. Y luego nos pasamos al punto número 3 de la parte izquierda. Del punto número 3 de la parte izquierda nos pasamos al punto número 4 de la parte izquierda, que está debajo de la tetilla. Ahora, del punto número 4 nos pasamos al otro punto número 4, pero de la parte derecha, como podemos observar por aquí. Y luego nos pasamos al punto número... por aquí. Nos pasamos al punto número 5 de la parte derecha. Y luego bajamos al punto número 6 de la parte derecha. Y luego nos pasamos al punto número 5 de la parte izquierda y concluimos en la parte del punto número 6 de la parte izquierda. Ahora, continuando con la ocultación, vamos a hacer ahora en la parte posterior del cuerpo, donde igualmente empezamos por la parte derecha, que por este punto número 1 de la parte derecha. Luego nos pasamos al punto número 1 de la parte izquierda. Luego bajamos al punto número 2 de la parte izquierda y pasamos al punto número 2 de la parte derecha. Bajamos al punto número 3 de la parte derecha y nos pasamos al otro punto número 3, pero de la parte izquierda. Bajamos por el punto número 4 de la parte izquierda y luego nos pasamos al punto número 4 de la parte derecha. Bajamos al punto número 5 de la parte derecha y luego pasamos al punto número 5 de la parte izquierda. Ahora, aquí del parte número 5 de la parte izquierda, subimos en diagonal al punto número 6 de la parte izquierda, por aquí cerca al borde axilar, como podemos observar por aquí, de la parte posterior del cuerpo. Luego del punto número 6 de la parte izquierda, nos pasamos al punto número 6 de la parte derecha. Luego bajamos al punto número 7 de la parte derecha y concluimos y finalizamos con el punto número 7 de la parte izquierda. Y bueno, con eso sería todo. Muchas gracias.